Anne-Kaar Martin. Aitäh! Oled värske Raplamaa meister. Kuidas sa kommenteerid oma ringi? Ring oli pingeline. Algus esimesed 7 rada ei saanud kuidagi putti käima. Drive oli ka natukene pikaks kogu aeg ja läks mööda. Aga siis suutsin ennast kätte võtta ja võtsin vist 7 pöördid järjest ja siis oli juba enesekindlus laes ja enam ma tagasi ei vaadanud. Ja sul oli vist päris mitu outside circle putti ka järjest. Jaa, neid tuli hulgi ja neid pärast saab videost vaadata. Jah, täna putti jooksis. Putti jooksis. Ja, kas oled ju varem ka olnud Raplamaa meister? Jaa, õnnestus eelmine aasta võita samamoodi teise suurepärase ringiga, Järvakandis siis. Ega vähemaga ei saa enam leppida, nüüd tuleb tiitlit iga aasta kaitsma tulla. Olid ise ka korraldaja meeskonnas, et kas see segas mängu natuke? Ei ütleks. Pigem hoidis mõtted eemal mängust, et said rahulikult tegeleda asjadega ja siis kähku minna mängule peale, et ei hakkanud üle mõtlema midagi. Pigem oli positiivne. Ja järgmine aasta tuleb ka meistrite kaitsmine kindlasti plaani. Absoluutselt. Aga edu sulle. Aitäh.